Su cani scortesu con Federica Mei, Lorenzo Murgia e Gabriel Arru. A dopo! No. Patrizia. Ciao Mulea, comenti stasi, beni? Saludi, deu già stau beni, ita tenis che ses a merari licchinu? Ti depu donai una bella notizia, apu cumbirau a cenai su capu, signor Virgiliu, seu bravu, eh? No, non ci potzu crei. E immoi cumenti fatzu? Dda fatzu sa figura? Seu totu scrabionara. Giovaneddu esti? Eh, non dd'apu castiau. A comente sempri, fais is cosas senza nci pentzai e senza castiai. Si dd'emu scìpiu in tempus, no femu abarrada totu su merì a gioghendi a is cartas cun s'amiga mia. Deu po cenai apu aprontau patatas cun sartìciu. Ddu sciemu, ddu sciemu ca de tui non mi depu mai aspetai nudda de bellu. E ti parera! Oi non at tentu tempus nimancu de fai sa spesa. Poita tui ita fasi po mimi, tantu cussu chi fatzu no praxiri mai nudda. Candu est beni fatu gei mi praxiri. Fa guancia. Certu, oi non at tentu tempus nimancu de fai sa spesa. Deu sa spesa non dd'apu fata candu numinas ca seu spendaccionna. Eh, non ha, non ha, non apu a tenni arrexoni puru? E ite, ti ses ischere, ti ses ischerescida cussu chi ai cumbirau cida passada? E ita apu fatu de mali segundu tui? Ti ses comprada dexi pariga de crapita a taca a spillu po ti fai su scontu. No po su scontu, ma poita tenit de dogna colori e poi beni a dogna bistiri. Si, si, certu. A mari su bentu ci nci portiri. E su chi at fatu tui? Scherescilu, giai, che ti sembra ca che una zodde e as cumprau seti burricheddus de lati e seti carretonis, totu pagai in contanti, in festa nosta cara. Bella mulè mi seu scioberau. Bellu mariu depu narri deu, ca po fai bella figura cun signor Virgilio dovita sa cena senza de m'avisai. Imoi bollu biri cumenti si dda spudiat signora Andrea. Si fai brutta figura signora Andrea, fai brutta figura signora Delia. Arri, arri, toca agata una soluzioni. Imoi butegas funt serraras. A ddu portai a ristoranti costat tropu. Toca, bai a domandai cosa a is bixinus. Custus non donant nimancu acua po is puddas. Bastara, imoi bastara. Ddu bisi ca depu acabai in lacrimas? Deu no, ita fatzu, ddas depu spaciai. Lassada dopu cena candu si ndi andat signor Virgiliu. Apu agatau, apu agatau! Ita sta cara as agatau? Sa solutzioni! Duncas, as nau ca po papai nc'est patata e sarticiu. Si, ma po duus, non po tres. E su coni praxiu s'angiulu s'agiurat. Po primu sa mi. Tanti po cuminciai naras a signor Virgiliu ca po papai nc'est una bella pudda a broru. Po primu sa minestrina, poi deu ti nau, Delia, bai portanti portanti sa pudda, ci ci scavas su stregiu a terra e atacas a certai, agitoriu, agitoriu, su cani, su cani s'est papau sa pudda! E intzandus naras a signor Virgiliu de si scusai. Seu ingeniosu, eh? E feus aici. Intè, si intendit stragau, si incarra ridoi, eh? Si, si, è cussu, è cussu. È permesso? Avanti! Buonasera, buonasera. Come sta? Bene, Le bene. presento mia moglie. Salve. Delia. Si accomodi. Grazie, grazie. Siete una bellissima coppia. Lei, signora Delia, è molto bella. Ma come ha fatto a trovare una donna così bella? È bella e anche buona. È tutta... Chiesa e casa, casa e chiesa. Bah, imoi mi volete fare arrossare tutta tutta? Ma no, signora Delia, non la volevamo mettere in imbarazzo. E tocca Delia, banda a portare su. Un bucone di picciò? Che significa? Il cane! Il Che cane! succede? Il cane si è mangiato il pollo e le salsicce. Non mi neresti che su cani si è proprio saputa? Sì, anche le patate. Anche la salsiccia. Signor Virgilio. Ho capito, buonanotte. A Savini, tu verdi rolati e cradasu. Ma te che divora su cani? Bobby, su cane scorteso tengo mai. Sciusciare torravasira. Toc, in manda a casi crocai. Mancai a Brendisbora. Boninare che ho fatto un fioretto. Là, fioretto, un omaccio. Buonanotte. Buonanotte.